selles äris on innovatsiooni tähtis, et kuidas te saavutate, et inimesed tahaksid ja räägiksid kaasa uutes ideedes, uuenduste väljamõtlemisel, arendamisel? Jah, see on nagu on väga tähtis ja minu sellises nägemuses osalevad kõik inimesed innovatsiooniprotsessis, kas siis oma ideedega või vähemalt oma tähelepanekute kirja panemisega. Et kui keegi inimene näeb, et kuskil me midagi teeme valesti tema arvates või siis tal on nagu kohustus see kirja panna. Aga teil on süsteem lausa välja töötud. Meil on selle jaoks nagu süsteem välja töötud, et inimestel tegelikult on võimalik panna oma idee või tähelepanek kirja ja see idee siis laekub otse minu kätte. Et kõik need ideed tulevad otse minu kätte. Puhtalt sellepärast, et inimestel on mingil ajaetapil olnud nagu kogemus, et me ju räägime küll, aga midagi ei juhtu. Et siis nagu võtta ära, et kui sa paned selle kirja, siis see nagu nii-öelda tuleb kohe. Kui sa saad neid? Ma saan neid häbematult vähe. Aga ma saan siin seal, et kui inimestel jälle meelde tuletada, et kuulge, et kasutage, siis jällegi tuleb. Ja meil on selline süsteem, et kõik ideed igal tulevad otse juhtkonna koosolekule auale, mis on toimub igal esmaspäeval lühikesed juhtkonna koosolekud, kus siis kõik laekunud ideed vaadatakse läbi, nende kohta langetatakse otsus teha, mitte teha, külmutada ja inimesele antakse tagasi selle kohta, et mis sinu ideest sai. Ja tähemalt tagada see, et inimesele jääks tunnetusega, et ta nagu saadab mingisugusesse musta auku oma ideed ja teeb. Aga see on, kui ma annan endale ka sest aru, et sinna välja jõudmine, et iga inimene tõesti hakkab sinna protsessi sisse panema, see on üks selline harjumuste muutmine. Mille see tekis see, et nad annavad just sinule? Ei pane lihtsalt kuskile kasti ja komissionile, vaid just sulle? No see on ikka juba üks 3 aastat.